Himalaya porbodot dibe jokko elak, Hemoboto jokko aro Satagiri jokko. Ei dibe jokkor purbo jonomo hoda ami ecche janibong. Ei dibe jokko Buddho idu jeinei jei hi hi pujor gocchonnoi, sei video an amar channel-ot di age. Tumi siyottuno sei paribagoi. Ebong ei video anor description-ot o pebagoi tumi, siyottuno sei pariba tumi sei hodani. Toile ami ecche tarar purbo jonmor hi kormo phole tara jokko oyonni siyan ami ecche bistarito gurinei janibong. Gorattun durinei judi sunode oi, balokkani no janye bisoy tumi ecche suni peba, jiyani olode hoito agedi suni no po. Namo Buddhaya. Hemoboto sutrobot bana Hemoboto nange age, kintu iyen olode tomare ortho hodabottun sunangor. Sutro Nipat ortho hodat Hemoboto sutro. Ek somoy Kashyap Buddho amolot sekkene olode ikko manujor gor ayu 20,000 bojor. Hintu Bhogoban Kashyap Buddho 16,000 bojor baji dinettei pore mohaporinirban lab gojje. Sommok Sombuddhore mohoti puja gurinei sroddha sohokare tare daho gojjon. Te Bhogoban Kashyap Buddhor dhatugun ama Gautam Buddhor dhatuguno sannye gurinei mukki beji para para hotta hotta no onei oi ek dola oye, dekte mone hoide sona dola dokke gurinei. Hittei sidikke oye, jara nahi bile lamba ayu Buddho, siunor olode jora jora no on tara dhatugun. Mane tare daho guri gurai senj mej olode ar horaun, siun ek sannye moni rotno sannye dup gurinei ek dola onde. Te jigun olpo ayu Buddho, jemon ama Buddhor ayu olode 100 bojor elo, gor ayu. Toile gor ayu ijeb gurinei je 100 bojoro moddhe 80 bojor bacche Bhogoban Buddho, tar moddhe olode bek jippun poran bolaguni jeno tar ar hora dhatugun bak bak gurinei puji paron para, pujinei puji moha punyo lab guri paron para, mukke biji para para gurinei oyon sebeden. Ebabe gurinei iyan bele jogodor niyom. To jai hok, idikke gurinei Bhogoban Buddhore sotto banenei banei sokke honna olode Kiki raja. Kiki raja olode tar se iyegun olode Buddhor dhatugunore birat gurinei uggo sotto baneyon. Sotto mane mondir dol sebar moto gurinei. Te siyot Bhogoban Kashyap Buddhor dhatugun olode rageyon. Te ebabe gurinei siyot pujo gojjon dole dale. Onek manuj olode se pujo gurinei punyoban oyon. Tobe amar durbhagyo, ami amar Buddhobor dhatugunore ami lagot no pei, hudu agon hobor no pei. Te hoito jiyeni protirup dej age, sidu agon Buddhor ar hora dhatugun. Kintu ekkan subhagyor bisoy olode ami madi loi, iddola loi, pakka loi Buddhor protirup banenei banei te siyanore olode ami pujo guri. Buddho, soyong Buddhore ami salam gurir, tare ami ahar pujo, phul pujo, prodip pujo gurir. Idikke guri judi ontorot mono bidire judi dharon guri de oi, toile amar je olode Buddhore puje para se pholan ami lab guribong. Te Buddhore judi ek polla sroddha sittuloi salam gorle, siyen olode mane ogonito kolpokal song sugor bagi oi pare. To jai hok, iyan olode mui bektigoto gurinei tomare sunilung ei hodagan. Onnanno sutrot peba siyeni, mane hi hoide, Buddho pujo gurinei. Tar pore iyot dhatu sotto pujo hoda udinei mui tomare iyan sunilungi ai. Idikke gurinei jekke Bhogoban Kashyap Buddhor dhatugunore dol sotto banenei banei pujo gurinei guri sebeden dijon gom hulor manuj, gabujje dijon, tara di bondhu elak hoj pabi gurinei. Te Bhogoban Buddhor sorasori siccho estobirunoi idu probojja grohon gocchon. Iyot lega agede aro, jigun dirgho ayu Buddho, tara amolot olode je Buddhogun lamba ayu, tara jigunore habor loi dun, porobojjat loi dun, ekmatro olode Buddho porinirban gelegoi, ei se Buddho habor loi di bhikkhugunottun aro onno manye habor loi paronne. Ebong tara sijjottun ta sijjo, ta sijjottun ta sijjo gurinei habor lobar sidikken niyom nei. Idikke gurinei ei Hemabata Sutror ortho hodat idikke gurinei lega age. Jai hok, dijon manje tarar Kashyap Buddhor sijjogunottun porobojja lonei loi tara dhyan sadhona no gurinei tara Tripitok purinei puri Buddhor hodani muhosto gurinei guri tara 5 bojor guru thauro idu tenei tei goda niyom kanun bekkani palinei palei jeredi tara Buddho sasonot dol gurinei alokito gojjon ebong manuchunore sikka dikkai Buddhor sason proti tarare mane manuchunore Buddhor sikka donne ai. To ebabe gurinei sekkene aro dijon bhikkhu elakke adamo idu hiyongot thedak. Uggo elode dharmik, uggo elode odharmik. Odharmik bhikkhubo olode bari gurinei rag bej, hargacche gurinei hodani hoi, mane manjore hon hodan hokke hobo, siyen hon no paide ai. Hobar moto hodani no hoi, jiyeni olode manujor hanot pudile sidot pudegoi, harap lage sidikke hoda. Te jibe dharmik elo bhikkhu, sibe olode te je odharmik ham gore, siyeni diginedi jeredi tare olode, "Bondhu, tor ei hamani Buddho sasonor pokke manibar moton noi," idikke gurinei tare bojedo. Ta ullo gurinei aro tare, "Tui hi dikkuj, tui hi sonnyoj?" gurinei hodani guri guri jibe siloban bhikkhu, dharmik bhikkhu, sibere nanakkan hoda honei aro harap gore. Jeredi babette ei bhikkhubo do mui je hodani hong, siyeni judi ikkini binoydor bhikkhuno idu hoide odi oi, mui do rong habor lonei loi thei no pemar. Sebeden hi gollo? Jigun binoydor bhikkhu elak, siguno idu jeinei jei tarare seba pujo gurinei guri onek mon joy gojjegoi. Jeredi hub gom lagilo sigunor, jigun siloban bhikkhu elak sigunor. Ene ene tara idu ekkan hubul habe elode, hoide, "Bhante, sroddheyo bhante, mui ekkan bul gojjung," hoide, "mui ekkana horgoj hoda hong, senette olode mo loge jibe age sibe toma idu bijer dibogi. Bijer dilegi hoide more ekkena bijer guri no do. Hissu no hoyo tumi te eleyo," idikke gurinei holo. Odora honne jiyan dhormo pokke hoda siyan do ho puribo. Dijone mane tara iye gurinei. To ebabe gurinei ekdine hode hode mane je tar hoda rage pelagai odora. Ta hoda rage penebei jekke bhikkhubo bijer degi, bijer dinedi ta bijeran guri no dun. Ortat jibe duj gocche, sibe duj gocche bilinei se bijeran guri no donne ai. Ta ebabe gurinei guri tara jinganiyani idikke gurinei gelogoi. Buro hale tara sinde guri guri mojjon, ami je bhulan gojjei, jibe duj gocche sibere ami dujor bijer no guri. Ta idikke gurinei se sindelloi karone se kormo phole tara murinei muri ekjone olode Hemoboto Jokko name Himalaya porbodo idu jonmeyegoi. Te arokko Satagiri Jokko name Madhya Pradesh-o idu, Madhya Desh-o idu, sat porbodo idu te jonom loyegoi. Ei dibe jokko hoda olode iyanni. Te ebabe gurinei guri tara hidikke guri Buddho dorson lab gurilak, aro siyan alochona guri. Te tara olode jehetu bhikkhu elak ebong ki sil paleyon, sil palenei ekkan dujor karone, bijer no goranar karone tara jokko onei jonmo oyonnoi. Jokko onei jonmo oleyo sei dijone 28 jon jokko senapotir moddhe tara dangor dangor jokko raja oyonnoi. Te jokko senapodiunor niyom olode protti major olode 8 din dhormo alochonatte Himalaya porbodo sidu Monosila tola idu Nagbuti Mondop name siyot debedagune jekke egottor obakki, siyot jokkoniyo ei pan. Jokkoni olode debedaguno loge bore no ejon, debedagun olode tarattun dangor. Te sebeden Satgiri aro Hemobodo jokko sei meetingot, debo meetingot tara dega dige oyon, lagot pabi oyon. Lagot pabi onei tara sina sini oyon. Tara purbo jonomot idikke idikke elak. Te tara kusol binimoy gollak. Iyanni gurinei hone hubot jonmo oye siyeni pijor gurinei. Te jeredi ebabe gurinei tara hi obo agon. Te siyot aro tara janilakke, tarare jei dayokkuni, dayok dayikaguni pujo gojjon, tarare dan dun, dhormo hoda sunyon, siguni murinei muri tara sorgot jonmo oyonnoi, deboputro onei oi. Te Sadagiri jokkobo olode, "Bondhu, Himalayan hintu hub ajajjoggan jinis ebong odbhut odbhut jinis dega jai. Te iyot judi ajajjo obar moto hiju digili more ekkena janej." Ortat jiyani agedi dega no jai ba amok obar kisu digili mane hini jana bajede de. Idikke guri tara muye muye shokti gurinei guri, sei shokti onujayi tara ei jokko bader telakke ai. Ek buddhontor kolpo porjonto tara hadiyon. Ortat Kashyap Buddho sasonan moddhe aro Gautam Buddho sasonar moddhe je ayu elo, je somoy elo, sei somoybo tara hadiyon jokko onei oi. Sekke moha prithibiyan 1 jojon 9 kilometer porjonto dangor oye. Sebeden amar Bhogoban Buddho bodhisotto obostai Dipankar Buddhor thengot tole bor maganar porendi Bessontor jatok song parami puron gurinei Tusito sorgo idu jonmo oyegoi. Sittun ayuskalor moddhettun te Buddho niyome jidikke jidikke gurinei ei tar jonmo oballi se bekkani rini sini sei debogonunore janeye. Te 32-chan purbo nimitto somutto protisondhi grohon gojjegi, ortat mar pedot sommegi. Sekkene 10,000 ei mohabisso girgire utti. Sei amok obar jinissani digineyo jokko uni tara hoi no paronne, mane buji no paronne, ei karone mohabissoan idikke gurinei girgire ude. Te ek dagiye honde tara rongo tamajan muji tanar karone Buddho jonmo oyegidi siyeni hobor no pan. Ebabe gurinei tar jonmo ode solado iyan gurinei mohapritibi, mohabisso 10,000, 10 sohosro chokrobal goda girgire ude, alokito oy ude. Te ebong griho tyag gotte solat ebong Buddhotto lab gotte somoyot idikke gurinei mane oye ghotona ghotti je tara buji no paron siyeni. Kintu jekke Bhogoban Buddho Dhormo Chokro Proborton Sutro desona der, sekkene Sadagiri jokko pottom dikki. Iyani hi karone oye, siyani buji pajje. Ortat jekke Dhormo Chokro Proborton Sutrobo desona der Buddho, sekkeneyo mane mohapritibi girgire ude ba oloukik ghotona hiju gode ai. Ebong sot lokkho lokkho, 84 lokkho hoite 84,000 nahi hudukko debogon ejon. Toile tara eneyo jokkoyo hoito no ebakke emon hi bicche. Te ei siyot olode jokkobo siyen buji parinei Bhogoban Buddho idu ecche te. Soyong enei dhormo hoda jekke der Bhogoban Buddho, sokkene teyo hono Buddho hodani buji no pare Sadagiri jokkobo. Hittey? Sekkene olode Buddho jekke desona der, sekkene te ta bondhubore toga docche, Hemoboto jokkore. Aha, mo bondhubo do no eje. Ah, Buddho dhormo hodani sunanattun bonchito olo, suni no pelo. Idikke gurinei se sindiyani gotte gotte ta monano okkore ubol pal oye, jaguluk oye. Te onnanno somoyot jekke Bhogoban Buddho desona dibo, ei, sorry, jekke Buddho obar agedi jekkani ghotona ghotti, siyani hakkono moddhe gudi jai oi, mane thame jai oi siyeni. Kintu jekkene Bhogoban Buddho Dharmachakra Proborton Sutrobo desona der, te olode bel dubanar pore song te desona di. Satagiri jokkobo mo bondhubore aninei ani, mo somajjebore aninei ani, tar loi desona sunim babinei babi, edo gari, gora gari, gorur pego gari ittadi toiri gurinei guri 500 jokkore loge nejenei Himalaya mukki jatra gojje. Sekke Hemoboto jokkoyo jatra gojje. Te jai hok, ebabe gurinei ami iddur porjonto arla horla gurinei thum guri dilong ai. Te puripunnoan judi janibatte sele tumi amar channel-ot siyen suniba, siyottun dole dale aro jokkogunore Bhogoban Buddho hi hi upodes di, siyeni se video-anot dole dale.